Kamu masih sakit? Enggak. Enggak. Terus kenapa kamu batuk-batuk terus? Enggak batuk. Itu batuk, Dede. Gara-gara makan apa? Dede lah. Gara-gara makan apa Dede batuk? Enggak makan apa-apa kok. Enggak makan apa-apa, tapi kenapa Dede batuk? Tapi enggak makan apa-apa. Ih, tidak mungkin kamu tidak makan apa-apa tapi batuk. Jujur sama mama. Jujur sama mama, kamu makan apa? Enggak makan apa-apa kok. Tapi kenapa kamu batuk? Iya, karena batuk itu keselak. Gimana ceritanya kamu keselak? Orang kamu batuk bukan keselak. Iya, keselak itu batuk. Gak ada ceritanya itu keselak itu batuk. Iya. Kamu jajannya gak sehat. Aku